Lawi kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Sunglawi tukmi caan ṭha kan hmuhmi Pathian thangṭhatnak a bia chim khawhnak theih khawhnak kan hmuhmi hi mi van ṭha tuk kan si, mi thluachuah tuk kan si. Van ṭha ti cu kan i cenet deuh lo. Mi thluachuah kan si. I mi tampi cu Pathian bia hi theih a duh lomi zong an um, cun a thei kho lomi zong an um. I kannih cu theih lawng si loin thangṭhatnak hmun ṭha hika ah dai tein a kik lak zongah khulum tein a lum lak zongah dai tein khulum serem tein thangṭhatnak caan ṭha kan pek lawng si loin hmunhma ṭha biakinn ṭha zong Bawipa nih kan pekmi hi a sunglawi tuk hringhran. Bawipa thangṭhatnak ah hmai ah kal chin ko hna usih ti kha van sawm kan duhmi hna si. Sau nawn te thlakhat hrawng maw ka van um lai lo ca khan tuchung ka thawngṭha hi a sau deuh sua zong sile sau deuh a um lai lo ca khan a van sau deuhnak si ti kha van ka theih piak te u ti kha van chim ka duh. Tuchung kan tlangtar hi ka kan hmuh bantukin amah sin, amah thawng, amah caah ti hi kan tlangtar si. From God, through God, for God timi kha kan tlangtar si. Kan dihlak tein Pathian bia cathiang rel dingah dir khomi dir hna usih law hmunkhat te ah Pathian bia kan rel hna lai i a tang hi Mirang version ka van ṭial i nu le pa nih a rel kan van i har deuh zong sile ngakchia mino pawl kha lau thang deuh in kan van rel hna lai. Kan dihlak rel hna usih. One, two, three. Zeitin tiah amah ca le amah thawng le amah sin thil vialte hi an um. Amah sinah sunparnak cu zungzal in um ko seh. Amen. For from him all things come, by him all things exist, and in him all things find their true meaning and purpose. And all honor belong to him, both now and to come, to the end. Alright, kan dihlak te ṭhu hna usih. I tlangtar cu amah sin, amah thawng, amah caah ti kha a si. Kan dihlak tein van chim hna usih, kan a tlangtar tal hi baihat hna usih ti ka duh. Okay. Amah, amah sin, amah caah sermi kan si. Amen. A van chim ka duhmi cu na nu le na pa nih sermi zong na si lo ti kha kan nu le kan pa nih sermi zong kan si lo. Sertu taktak cu Pathian a si. Cun na nupi, na pasal, na fale ca zongah sermi na si lo. Pathian caah, Khrih caah sermi kan si ti hi tuchun ah hin van chim ṭhan le van nolh ṭhan ka duhmi cu a si. Cucu tuchun ah hin pakhat hnu pakhat in kan van chim. A pakhatnak ah amah sinin, from him timi hi zoh hna u sih law kan kan Bible cang, for from him all things come. Zeizong vialte hi amah sinin a rami, amah nih sermi, amah sin kan hmuhmi vialte a si ti kha Bible ah fiang tein kan hmuhmi kha a si. Vialte timi hi, all things timi hi ka zoh le study ka tuah le vialte timi, dihlak timi hi a sullam zeidah a si cun a dihlak tinak khi si. Vialte tinak khi Hebrew zong kha vialte kha a dihlak tinak si ko. I zeiti va study zong ah khan a zat ceu ti khi si lo, cheu chum ti zong khi si lo, a dihlak bak kha sawh duhmi si i van le vawlei zeizong vialte hi Pathian kutchuak, Pathian sermi an si i Genesis in Biathlam tiang ah khin voi tampi Pathian sertu a sinak a lang i cu chungah cun hmun hnih ah kan zoh lai i a voi khat cemnak sertu a sinak a langhnak le a donghnak bik i a langhnak Biathlam a ngan pali a hme 11nak kha kan van rel lai i hramthok cem ah Pathian sertu a sinak a langhnak cu in a hramthok ah Pathian nih van le vawlei a ser hna. Genesis a ngan pakhat a hme pakhatnak kha si. Sertu a sinak kha Genesis a hramthok, Bible ca hramthok bak in sertu ahodah a si ti kha Bible na kan chimmi cu Pathian a si. A donghnak Biathlam a ngan pali a hme 11nak zongah kan Bawipa le kan Pathian, nangmah cu sunparnak le upatnak le lianngannak kha hmuh awkah aa tlakmi na si. Zeicahtiah zeizong vialte hi, zeizong vialte kha nangmah nih na ser hna i nangmah duh bang in annih cu ser an si i nunnak an ngei tiah an ti. Biathlam in Genesis in Biathlam tiang Pathian sertu a sinak kha voi tampi kan hmuh khawhmi kha a si. Thil vialte hi anmah tein a chuakmi, anmah tein a semmi, anmah tein aa ṭhangtermi, anmah tein aa ngantermi ahohmanh zei thil hmanh an um lo. Zeizong vialte hi Pathian sermi a si i Pathian sermi chungah si khawhnak, i thlen khawhnak ti bantuk an sining cio kha sinak kha a pek hna i cu sinak chung cun minung siseh, thil saram siseh, thingkung saram siseh, cu vialte zong cu Pathian kutchuak kan si ti hi Baibal ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. I Pathian nih a ser tikah hin a sermi hi a ser i tinhmi ngei lo pi khin ngakchia cawng tade bantuk in zei hua tinhmi ngei lo pi khin sermi pakhat hmanh an um lo. A kan ser tikah hin tinhmi ngei tein purpose, tinhmi ngei tein plan timh ciammam tein sermi kan si. Cucaah cun nangmah na nunnak zong hi Pathian hin vawlei ah aan chuakter tikah hin, hi ka US ram aan phanter tikah hin, hi Khrihfabu chungah aan chiah a kan chiah tikah hin Pathian nih va um sawh men dingah khin a kan sermi, a kan chiahmi kan si lo. Hika hmun kan ummi hi sullam ngei te le Pathian nih timh ciammam tein a kan phantermi a si. Nunnak kan ngeihmi hi Pathian nih hin tinhpiakmi a kan ngei ti hi philh lo ding a si. Van le vawlei siang kan kainak, siang kainak a cawnpiaknak ahcun gap theory kan ti la maw? Evolution theory. Van le vawlei hi khi Big Bang theory bantuk khan vawlei bantuk pi kha a kuai i thil tete kha an rak sem i minung hna i kan hramthok hi an cawnnak ahcun alu ti bantuk in kan rak chuak le kan van chuak le zawng saram bantuk in le neihniam cem ah kan van i pehtlai mi zawng hin khin kan rak chuak timi cawnpiaknak kha sianginn zong ah a ummi a si. Sihmanhsehlaw Baibal nih fiang tein a kan chimhmi cu van le vawlei zeizong vialte sertu cu Pathian a si ti kha fiang tein kan hngalhmi kha a si. Cu van le vawlei a sertu lawng si loin nangmah keimah a kan sertu zong hi Pathian a si. Van le vawlei zeizong vialte a ser tikah Pathian nih zeitindah a ser? A bia in bia a chim le cu in cun a bia in a ser hna. Bia cu Biakam Thar ah hodah a si? Jesuh Khrih kha si. I sihmanhsehlaw bek minung a kan ser duh tikah cun a kan ser tikah cun Pathian nih zeidah tuah? Van le vawlei saram ser a duh tik si ahcun ti chungah nga ser a duh ahcun ti kha nawl a pek i bia a ruah i ti chungah nga an um. Thingkung saram kha ser a duh tikah vawlei kha nawl a pek i bia a chimh i thingkung thilnung hna kha an sem. Minung a kan ser tikah cun ahodah aa sawm, ahodah bia ruah cun minung kan ser cang hna tiah amah le mah kha aa sawm. I cucaah cun Pathian nih thingkung cu vawlei in khan a sermi a si caah vawlei kha nawl a pek i vawlei na chuakmi cu thi thingkung hi vawlei he kan ṭhen a si ahcun a rau lo tiah a car lai, a uai lai le a thi ko lai. Nga zong kha ti chungin a sermi ti nawl a pekmi a si caah nga kha ti leng in a chuak a si ahcun a rauh hlan ah a thi ko lai. Cu ve bantuk minung zong hi Pathian a kan ser tik amah in sermi, amah kut in sermi kan si caah amah sertu Pathian he kan i ṭhen a si ahcun kan nunnak hi duhsah tete in a uai ko lai. Thingkung hi kan phoih cangka in a thi colh lai lo, a ro colh lai lo natein tlawmpal ah thaizing ah an hna uai lai, a car lai, kip lei ah hmaizarh, hmaithla ahcun thingro zong ah a cang khomi kha si. Cucaah cun nangmah keimah zong hi Pathian he kan i pehtlaih lo kan nunnak hi duhsah tete in a ro deuh lai, a car deuh lai, a rop deuh deuh lai i cuticun kan nunnak hi sullam ngei lo ah khan a cang lai. Cucaah cun a kan sertu Pathian he hin fek tein i pehtlai ko hna usih ti hi van in chimh le van sawm kan duh hna si. Tukum kan tlangtar kan philh hna hlah usih law ṭihnung tuk le khuaruahhar tuk in sermi kan si. Pathian kutchuak thil dang cu Pathian a hmurka in a ser hna i nangmah le keimah cu a kut bak in a tuahsernak bak in sermi kan si i ṭha tuk in sermi kan si ti kha tukum kan tlangtar zong a si. I Roman a ngan 11 chung kha kan zoh si ahcun Paul nih question pathum kan relmi cacang hlan i a cung deuh te ah khan question phun thum a tuah i a pakhatnak ahcun phunkhatnak cu Paul nih question a tuahmi cu a tuahmi hi Pathian mu a tuahmi hi aho nih dah a sullam an phurh khawh lai? A thil ti ning hi aho nih dah an hngalh khawh lai tiah te question a tuah pakhatnak phunkhat. A phunhnihnak cu Bawipa cu aho nih dah a lungthin an hngalh? Aho nih dah aho nih khin dah ruahnak a cheuh khawh tiah a ti. Pathian thinlung hi aho nih dah a hngalh? Aho nih dah ruahnak advice a pek kho? A pathumnak question cu cham ṭhan ding in aho nih dah zeital an pek bel tiah a ti. Hika Paul nih question phunthum a halmi a phi hi pakhat a um, pakhat lawnglawng a si. Cu a phi cu zeidah a si ti si ahcun pakhat hmanh an um lo. Hi chungah hin Pathian nih a tuahmi hi ahohmanh a sullam Pathian khuakhan ning ahohmanh a hngal thlu khomi kan um lo i Pathian hi ruahnak a pe kho dingmi zong hi pakhat hmanh kan um lo i Pathian nih ahohmanh i leiba zong a kan ngei lo i pakhat hmanh Pathian ruahnak a pe khomi le Pathian nih leiba a batmi zong ahohmanh kan um lo. I hihi sertu Pathian a lianngannak, a sunparnak, caan tam cu kan nunnak van Pathian van i siter law zeitindah vawleipi hi na uk hnga, na hruai hnga? Caan tampi cun Pathian hna kan ṭha deuh in kan hruai khawh men lai ti khi naa ruah kho men. Asinatein Pathian khuakhan ning le Pathian thil ser ning hi khuaruahhar a si i minung kan thluak nih kan ruah khawh, kan fiang khawh leng a si ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi kha a si. Salm 62 a hme pakhat in pahnihnak ah khan Pathian lawnglawng kaa bochan, amah sinin khamhnak cu a ra, amah lawnglawng hi a ka huhphenhtu le ka khamhtu a si. Amah cu ka ralhruang a si i ahohmanh nih an ka tei bal lai lo. I Pathian sin zeizong vialte Pathian sin rami kan an si. Nangmah le keimah zong hi Pathian kutchuak Pathian sin rami kan si. Cun zeidah Pathian sin ra ṭhan? Pat khamhnak zong hi Pathian sin lawnglawng in hmuh khawhmi a si. Mi tampi nih khamhnak caah, hnangamnak, lawmhnak caah Pathian sinah si loin vawlei chaw le va ah, vawlei nuamhnak ah, minthannak, larnak ah thil le ri ah kan kawl. Sihmanhsehlaw khamhnak zong hi, lawmhnak zong hi vawlei thil dang in vawlei thil in hmuh khawh a si lo. Khamhnak a kan pe khotu zong hi Pathian lawnglawng a si ti hi hi zawn ah hin van chim ka duhmi a si. Lamkaltu a ngan pali a hme 12nak ah amah thawng lawnglawng in khamhnak hi hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawleicung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding min dang zeihmanh an um lo tiah a ti. A kan khamh khotu min dang ahohmanh an um lo. Cucu min pakhat lawnglawng a um i cu a min cu hodah a si? Jesuh lawnglawng kha a si. Amen. Jesuh Khrih lawnglawng in, Jesuh Khrih thawng lawnglawng in nangmah le keimah hi khamhnak kan hmu khomi si. Pakhatnak ah Pathian ser, sertu Pathian a si. Pathian van le vawlei minung a kan ser i minung nih kan hrawh. Zein sualnak in Pathian nih a sermi vawlei, Pathian nih a sermi kan pum, kan thlarau kha sualnak in kan hrawh i sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt tuk caah a Fapa Jesuh Khrih a kan thlah ṭhan i a kan remh ṭhan. Amen. A kan ser ṭhanmi kan si. Atu hi kan perfect lo, kan tling lo, Pathian nih remh cuahmah mi kan si. Khrihfa na si ruangah hin na perfect lai, na tlamtling lai ti remh cuahmah mi, ser cuahmah mi kan si. Nikhat khat ahcun amah Khrih bantukin a tlamtlingmi Khrih bantuk kan si te lai ti kha Baibal nih cucu kan i tinhmi kan kawl si. Vawlei kan nun chungah cun cu dirhmun cu kan phan lai lo ten nikhat hnu nikhat in Pathian Khrih nih a kan remh cuahmah mi kha kan si dingmi kha si. Cucaah cun kan nunnak hi sualnak nih a hrawh, Satan nih a hrawh. Cu kan hrawhmi cu kanmah tein kan i remh kho lo. Thil ṭha tuahnak in, dinfelnak in, ṭhatnak in kanmah tein kan i remh kho lo. A kan remh khotu, a kan khamh khotu, a kan ser ṭhan khotu cu Pathian Jesuh Khrih lawnglawng a si ti hi hi zawn ah hin van chim ka duh. Min dang zeihmanh an um lo. Jesuh Khrih min lawnglawng a si ti hi van chim ka duh. Rom a ngan pakhat in hleikhatnak tiang kan rel si ahcun Rom cakuat khi a rel a nuam taktakmi a si. Theology Pathian kong khi thukpi in a purhnak, a chimnak, aa ṭialnak hmun a si. Cu chungah cun a hleikhat tiang ah khin Paul a chimmi kan zeitluk in dah minung nih khamhnak caah kan i tuah khawh lo, khamhnak caah minung kan tuahmi zeitluk in dah san a tlaih lo, a ṭhathnem lonak hi voi tampi a langh. Cucu hika ah a donghnak ah a phi a chuahmi cu cu khamhnak a kan pe khotu, a kan ser ṭhan khotu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si ti kha Paul nih cun a langhtermi kha a si. A kan sertu lawnglawng nih a kan remh kho. Phone zong kan ngei, iPhone, motor zong kan ngei cio hna company phunphun. Na motor khi a siam thiam bikmi le remh thiam bik cu anmah company khi an si ko. Toyota a remh thiam bikmi cu Toyota company kha an si ko. iPhone a ser ṭhan a thiammi le a remh ṭhan thiam bikmi cu amah iPhone company kha an si ko. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong a rawk cangmi a kan remh khotu hi cu a kan sertu lawnglawng a si. Amen. Cu a kan sertu sinah cun i piah hna u sih. Kan rawknak hmun, kan zutnak hmun, kan ingzin a ṭha sai ti lomi kha a kan sertu Pathian sinah i piah ṭhan hna u sih law a kan sertu nih cun a kan remh khawh ṭhan ko. Cucaah cun Khrih sinah hin kal hna u sih, fuh hna u sih ti hi van chim ka duh. Van le vawlei zeizong vialte hi Pathian sermi a si. Nangmah, keimah kan sertu zong Pathian a si. A rawk cangmi na nunnak, ka nunnak a kan remh khotu, khamhnak kan petu zong hi Pathian a si. Zeizong vialte hi thil ṭha vialte hi Pathian sinin kan hmuhmi a si ti hi a pakhatnak ah van langhter ka duh. A pahnihnak ah zeidah a si ti cun amah thawngin through him amah thawngin sermi kan si. Pathian nih van le vawlei a ser tikah hin minung a kan ser tikah a kan ser in a kan kaltak lo. Ngakṭah bantukin a kan ser in nu le pa cheukhat nih fale ser in hrin i kaltop i lamkam i chiah ta bantuk khi si lo. Pathian a kan ser tikah hin a kan cawmtu zong a si. Amen. A kan zohkhenhtu zong a si. Nihin ni caan tiang a kan kilvengtu zong hi amah Pathian a si. Kan tuah khawhmi, kan ṭuan khawhmi, rian kan ṭuan khawhmi, siang kan kai khawhmi vialte zong hi amah thawngin a si. Kan tuah khawhmi vialte zong hi amah thawng a si. Van le vawlei zeizong vialte zong hi amah a si. Pathian hi CEO, vawleicung pumpi i CEO cu Pathian a si. Kolos a ngan pakhat a hme hleiruknak ah kan hmuhmi cu Kolos a ngan pakhat a hme hleiruknak ah Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in Khrih thawng cun Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah cun a ser hna tiah a ti. Khrih thawng in a ser hna. Khrih thawngin sermi kan si. Nihin ni kan tuah khawhmi, kan ṭuan khawhmi, kan ti khawhmi vialte zong hi nangmah na fim ruangah a si lo. Nangmah na ṭhawng ruangah a si lo. Nangmah thazaang thawng a si lo. Khrih thawngin a si ti hi philh hna hlah usih. Ka ṭuan khawh, ka kawl khawh, ka fim ka cawngnak ruang a si kan ti men lai. Sihmanhsehlaw kan hrampi, kan source taktak hi cu Jesuh Khrih a si ti hi kan philh lo dingmi a si. Mi tampi cu a kan sertu Pathian he kan i pehtlaih lo tikah khan kan nunchan hi zeidah a si ti kan i fiang lo. A kan sertu Pathian nih khan company nih phone an ser tikah khan an ser hnawhchan a ruang kha um dih. An cauk tiah khan menu tiah khan an ṭial. A tuah khawhmi, a si khawhmi iPhone cu cu bantuk cu bantuk a si khawh timi kha an ṭial ṭhio. Company thil sermi pawl an ser hnawhchan kha cu an sermi nih zei bantuk si dah a tuah kho, zei bantuk dah thil a tuah khawh timi kha a ṭial dih. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong hi Pathian a kan ser tikah hin zei bantuk dah na si kho, zei caah dah a kan ser ti kha a bia, Pathian bia Bible ca hin a ṭial dih. Hi kanmah kan nunnak ding ca menu bantuk. Tahchunhnak, ṭhutden cabuai kan order i kan pehtonh tikah khan nai ah ṭhutden ka cawk i kan thiah kha a menu te kha kan zoh lo si ahcun kan vaivonh ṭhi ṭha in kan chuah kho lo. Asinain ṭha tein a sertu hna nih an bia an ṭialmi kha kan zoh kan rel a si ahcun an ser hnawhchan ṭhutdenh ṭha ṭha, cabuai ṭha ṭha kha kan chuah kho. Cucaah nangmah le keimah zong Pathian a kan ser hnawhchan hi Bible ca hin zeitin dah a kan ser, zei ruangah dah a kan ser, zei caah dah kan ser timi kha a kan ṭial kha te kha kan zoh lo si ahcun pingpalo ah kan chuak dih lai. A kan ser hnawhchan ah khan kan phan lai lo. Cucaah cun Pathian nih a kan ser hnawhchan hi phan hna u sih. Amah a kan ser hnawhchan i kan i pehtlaih lo si ahcun kan nunnak hi pakpalawng ah kan hmang sual lai. A kan ser hnawhchan kan hngal sual lai lo. Nupi cu naa thim khawh, kan i thim khawh men ko lo. Pasal zong kha na duhmi naa thim khawh men ko. Khrihfabu zong kha hika maw QCBC maw biakinn dang zong kha naa thim khawh men ko. Rian zong kha zei rian dah na ṭuan lai naa thim khawh men ko. Sianginn zong kha zei siang na kai lai naa thim khawh men ko dah tein na purpose, Pathian nih aan ser hnawhchan, a kan ser hnawhchan cu kan i thim kho lo. Zei rian dah na ṭuan lai naa thim khawh ko nain Pathian nih aan ser hnawhchan, a kan ser hnawhchan cu ah keimah duhnak tuah kaa thim lai ti kha Pathian ser hnawhchan si lo. A kan ser hnawhchan cu amah sunparnak langhter, amah thangṭhattu ding kha Pathian nih a kan ser hnawhchan si. Cucu naa thim kho lo. Rian cu naa thim khawh, sianginn zong naa thim khawh, na nupi pasal zong naa thim khawh. Sihmanhsehlaw aan ser hnawhchan cu kan i thim khomi si lo. Cucu zei bantuk kan tuahnak poah ah, kan tuahmi poah ah amah sunparnak langhter kha si. Philippian an pali a hme hlei thumnak ah Paul nih a chimmi cu ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna tiah a ti. Aho thawngin? Khrih thawngin a ti. Paul nih a tuah khawhmi, a ṭuan khawhmi vialte hi aho thawngin? Khrih thawngin. Amah a fim tuk ruang le a ṭhawng tuk ruangah si lo. Thong chung i a tlak lio ah ṭialmi si i thong chung i harsatnak tem i a um lio caan zongah temtuar khawhnak, ing khawhnak, ṭhawnnak a ngeihtu, lawmhnak a petu cu Khrih a si. Harsatnak a tuar khawhnak zong Khrih thawng a si. Hi hlan ah ṭialmi cu Paul nih sifak zong ka thiam, rum zong ka thiam, nunzia ka thiam cang ti. Zeicah siah cun Khrih a chung ummi thawng in zei bantuk sifak nun zong a thiam, rum nun zong a thiam i a tonmi kip ah khan Khrih thawng in tuar khawhnak, ti khawhnak, ṭhawn khawhnak ngei. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi Khrih thawng in kan tonmi harnak hi a tei khotu kan si. Khrih thawng in kan tonmi harsatnak hi a tuar khomi, a tei khomi kan si. A kan soiseltu hi Khrih thawng in a ngaihthiam khomi kan si. A kan dotu hi Khrih thawng in a tei khotu kan si. Luatnak kan hmuhnak ding zong hi Khrih thawng in a si. Amah thawngin a fimmi, amah thawngin a ṭhawngmi. Jesuh thawngin ka thiang cang te. Mah hla te kha Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin zeidah si? Van peh tuah. Nanmah nan duhmi cio kha Jesuh Khrih thawngin. Amen. Na tonmi harnak vialte kha Khrih thawngin na ton khawh ko hna. Na tonmi na rian, na hmai i ummi rian paoh kha Khrih thawng in na ṭuan khawh ko. Amen. Degree thawng na si men lai lo, cawnnak thawng na si men lai lo, fimnak thawng na si lai lo. Jesuh Khrih thawng in kan cungah a tlungmi, kan hmai ah Khrih nih a kan chiahpiakmi harsatnak siseh, rian siseh, zeizong vialte hi Khrih thawng in a ṭuan khawhmi kan si ti hi kan philh lo dingmi a si. Jesuh Khrih hnu kan zulhnak ah hin Khrihfa kan sinak ah hin naa ruah lomi harnak, naa ruah lomi soiselnak, thangchiatnak a rak phan tawn lai. Kan ralpa nih kan kah tikhin timh ciammam kha i ready lo kan kah lai hi tikhin a kan chim ta lo cu. Kan i ralring lo karah a thli thup ten sniper bantuk te khan a kan pial le kan hnu lei in maw kan sir lei maw a kan ṭhuat tawn. Tukforhnak hi ciammam te na um lio ah khin na ready lio caan te ah khin a ra theng la lo. Mi thangchiatnak zong kha ka ready tuk ka thangchiat u ti pungsan um lio kha si lai lo. Na ready lo lio caan te thlacam na dai thlang lio te Bible carel na dai thlang lio hrawng te ah khan Satan nih khan ah kan pastor hi cu ah kan Khrihfa upa hi cu ti khan thangchiatnak kha a van in tukforh lai. Cucaah cun Khrih hnu kan zulhnak ah hin tukforhnak, harsatnak a phunphun kan tong ko lai. Damlonak zong kan tong ko lai. Tlamtlin lonak zong kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw cu vialte zong cu Jesuh Khrih thawngin a teitu kan si. Jesuh Khrih thawngin a sungmi si loin ral teitu kan si ti kha tuchun ah hin van chim le van langhter ka duhmi a si. Jesuh Khrih thawng kan tuah khawh. Asinain mi tampi cu Jesuh Khrih thawng in thil tam tuk kan tuah khawh natein zeihmanh kan tuah lomi hi a poi tuk. Khrih thawng in thil ngan tuk, thil lian tuk, biapimi thil tampi a tuah khomi kan si nain zeihmanh tuah loin kan um sawsawhmi hi a paam tuk si lo maw? Mi tampi cu Bawipa nih a kan pekmi talent kha hman loin, karhter loin kan phum. Theipar chuahter loin khan cucaah cun a paam taktak kan nunnak hi. Sihmanhsehlaw nihin thawk in cun hmailei ah cun kan nunnak hi Bawipa sunparnak ah hin langhter hna usih. A piangthar cangmi nih cun next ah khan a piangthar cangmi nih tuah ding ka ngei lo ti cu thathut bia a si. Khrihfami nih a piangthar cangmi nih cun zeihmanh tuah ding ka ngei lo ti cu thathut bia, hrokhrawl bia, lih bia a si. Khrihfa caah cun tuah ding, ṭuan ding, chim ding a um peng. Mi caah thlacam piak ding a um peng. Bible ca rel ding a um peng. Thlacam ding, Pathian rian ṭuan ding, Pathian dawtnak kong kha midang sinah chim ding khan na pawngkam ah Pathian a hngal lomi hna tampi na fanu na fapa zongah kan u kan nau zong an um. Rian ṭuan ding a um peng Khrihfa caah cun. Cucaah cun tuah ding ka ngei lo ti i ṭhut sawsawh, to sawsawh kha kan rian a si lo. Kan hmai ah hin rian tam tuk kan ngei ṭuan ding a um, Bible carel ding a um, thlacam ding a um, Khrihfabu ah rianṭuan ding tampi um Pathian caah thawngṭha chim ding le amah kong chimphuan ding kha tampi um. Na phone chung na unau ca zongah thlacam piak phone chawnh hna, ca kuat hna ding thil tampi um. Cucaah cun rian kan ngei peng. Kan hmai ah rian tampi um cu ṭhu sawsawh to sawh loin Bawipa sunparnak caah hin ṭuan cang hna usih ti hi van chim ka duh. A chim ka thiam lo, thlacam ka thiam lo, mi chawnh ka thiam lo kan ti men lai. Asinain van try phat hmanh law, phone chung hna khin mi ca thla van kha thla kan cam la van ti phat law cam law, naa ruah ning hnakin na tluang men lai, na tluang ko lai. Tuah ta lo khin caan tampi ahcun kan ṭih top le tuah lo khin thinphang kan um le Pathian caah rian kan ṭuan lo. Pathian sunparnak kan langhter tawn lo. Cucaah cun cu vialte zong cu Jesuh Khrih thawngin a tuah khawhmi, a ṭuan khomi kan si ko ti hi van langhter ka duhmi a si. Pathian amah sinin sermi kan si. Amah thawngin nihin ni kan nunnak zong hi amah thawng kan nungmi a si. Pathian nih a kan kilveng caah kan him. A kan thawh caah tuzing ni ceu dawh te kha kan thawh. Kanmah kan dam ruang le kan ṭhawng ruang a si lo. Amah nih a kan kilveng, amah nih a kan thawh caah, a kan huhphenh caah, nunnak a kan pek caah kan Pathian nih a kan kilveng caah kan nun kan dammi hi a si. A pathumnak ah amah caah sermi kan si. Khrih caah cun a ser hna. Khrih thawng sermi kan si i Khrih caah cun sermi kan si. A hramthawk ah chim bantuk bantuk khan na nu le pa nih sermi zong na si lo kan si lo i sertu tak cu Pathian a si i na nupi na pasal ca na fale ca zong ah sermi na si lo Khrih caah Pathian caah sermi na si ti hi pakhatnak ah philh hna hlah usih. Caan tampi ahcun ka nupi caah sermi ka si rua, ka pasal caah sermi ka si tiah kan ruah. Cucaah cun kan nupi le kha Pathian hnakin, kan pasal le kha Pathian hnakin pakhatnak kan chiah sual si ahcun kan nunning a hmaan lai lo. Bawipa sunparnak kan langhter lai lo. Cucaah cun na nupi caah na si hlan ah khan Pathian caah si hmasa. Na pasal ca na si hlan ah khan Khrih caah si hmasa ti kha van chim le van sawm kan duh hna a si. Korin kuat khat a ngan pahra hi 31nak ah a si ko. Sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u, tiah a ti. Paul nih cun nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi vialte cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak siter ko u, tiah a ti. Kan nunchan hi naa tinhmi tlamtlinnak caah i Pathian hmang ka si lo. Pathian aa tinhmi ca aa tinhmi tlamtlinnak ca i i hman khi a si. Mi tampi cu Pathian in kanmah kan saduhthah kan i tinhmi tlam a tlingnak ding caah Pathian khi kan hmang. Pathian nih a kan ser hnawhchan cu amah nih aa tinhmi tlamtlinnak ding caah i hmang ding hi Pathian a kan ser hnawhchan kha si. Nangmah na plan, nangmah na saduhthah tlamtlinnak ding caah khan Pathian kha hmang hlah. Pathian nih aa tinhmi a tlamtling khawhnak hnga ding caah khan hman khawhmi tu si i zuam hna usih. Mi tampi cu kanmah minthannak caah, kanmah larnak caah Pathian kan hman. Pathian minthannak ca tu i hmang ding kan si. Amen. Pathian larnak ding ca tu ah kan nun hi kan i thap ding tu hi a si. Kanmah min larnak ca i Pathian hman le Pathian min larnak ca mah i hman hi aa dangmi a si. Mi tampi cu kanmah larnak minthannak ca Pathian min kan i tlaih le Pathian min a hmanmi tampi um lio caan ah nang le kei cu kanmah min thannak larnak ca si loin Bawipa min thannak larnak ca hin kan nunnak hi hmang ko hna usih ti hi van sawm kan duhmi hna a si. Cu Bawipa min kan thanter khawhnak hnga ding ca kan larter khawhnak hnga ding caah cun biakinn lawng i kan i rinh ahcun biakinn lawng ah a lar lai. Biakinn ah cun Pathian min a lar ngai ko, Khrih min a lar ngai ko. Natin biakinn leng ah hin a lar lo tuk, kan inn chungah a lar lo tuk, kan rianṭuannak ah Pathian min a lar lo tuk. Kanmah min lawng a thang. Cucaah cun biakinn chungah cun Pathian min hi a thang ngai, a za ngai cang ko. A leng zong ah hin thang chinchin seh. Amen. A leng zong ah hin lar chinchin seh. Cu a lar khawh chinchin nak hnga ding caah cun na tuahmi vialte kha a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah na siter a hau. Rian kan ṭuannak zongah, siang kan kainak zongah, Paul nih a chimmi cu nan ding nan ei zongah Bawipa sunparnak caah khan ding ei u tiah a ti. Cucaah cun na chimmi bia nih Bawipa sunparnak langhter maw? Na ruahmi nih Bawipa sunparnak langhter maw? Na kut nih a tuahmi, na ke nih a kalnak ah Bawipa sunparnak a langhter maw? Biakinn chung lawngah, pulpit cung lawngah Bawipa sunparnak langhter si loin kan tuahsermi nifatin te kan um kalnak ah hin Bawipa sunparnak langhter hna usih. Living for God alone. Pathian ca lawnglawng ah hin kan nunnak hi hman ko hna usih ti hi van chim ka duh. Caan tampi cu thil ṭha kan tuah tikah midang nih na ṭha, na thiam. Tuchun ka chim khawh zong hin na thiam tuk nang ka ti men ko lai cu theih lo cun micheu nih cun. Asinain Pathian nih zeitindah aan hmuh timi kha biapi. Midang nih cun na thiam tuk e, na ṭha tuk e kan ti men ko lai. Asinain kan lungput a rak hmaan lo ahcun Satan a rak lawm tuk ve. Thil ṭha kan tuah zongah, bia ṭha kan chim zongah kan lungput a rak hmaan lo, a rak ṭha lo ahcun Satan aa lawm tuk ve. Cucaah cun kan tuahmi thil ṭha zong hi zei lungput in dah kan tuah? Bawipa sunparnak cah kan tuah maw? Thil ṭha kan tuah, Bawipa sunparnak ca kan i zuam tikah hin midang nih an kan soi men ko lai, an kan thangchiat men ko lai. Asinain Bawipa Bawipa nih cun a rak i lawm tuk lai, a rak in lawmh tuk lai. Bawipa sunparnak ca na tuah ahcun midang nih an in soisel zongah Bawipa aa lawmh kha va pimi kha si. Midang nih an in lawmh i Bawipa a ngaihchiat nakin midang nih an in soi i zongah Bawipa lawmhter kha cucu kan kawl i kan i zuam cio dingmi cu a si. Cucaah cun thil ṭha, thil hmaan kan tuah zongah hin kan lungput hi Bawipa sinah pehtlai ta hna. Bawipa, nangmah sunparnak ca ka tuah. Hi thil ka tuahmi hi keimah minthannak ca si loin keimah laarnak ca si loin Bawipa nangmah sunparnak ca si ko seh ti hin rian hi ṭuan hna usih. Kan nunnak hi i hmang hna usih ti hi van in chim le van sawm kan duhmi hna a si. Mah le sorry ka ti hi Pathian thangṭhat hi thok le dongh ti a um lo. Pathian kan thangṭhatnak hi tuzing ah worship pawl nih chairman nih a van kan hruai in kan thok lo. Tu kan i pum lai siapa nih thluachuahnak kan pek lai kha zong khan a dong lo. Pathian thangṭhatnak le biaknak hi aa thoknak le a donghnak a um lo. Nifatin tein zingka kan thawh in zang kan it tiang Pathian thangṭhatnak le Pathian sunparnak pek hi a thoknak le donghnak um lo. Kan pumh kan thok in aa thok lo i kan pumh kan dih in aa dih lo. Nifatin te kan nunnak ah hin Pathian thangṭhatnak nun hin kan nun ding a si ti hi van sawm kan duhmi hna a si. Luke a ngan pakua hme 24 nak ah zeicahtiah mah himnak lawng a ruatmi cu a nunnak kha a sungh lai sihmanhsehlaw keimah ruangah a nunnak a sungmi cu khamhnak kha a hmuh lai tiah a ti. Amah ca lawng i a nungmi, amah duhnak lawng a kawlmi cu a nunnak kha a sung lai i keimah duhnak a kawlmi, keimah ca i nungnak a nunnak a hmanmi cu khamhnak kha a hmu lai ti kha Jesuh Khrih bia a si, Pathian bia a si. Mi tampi cu nifatin te kan kawlmi hi kanmah pawcawmnak ca, kanmah rumnak ca, kanmah tirawl hnipuan ca lawng te kan kawl. Pathian caah Bawipa sunparnak ca ti hin zeitik dah zingka te na tho ve tuchun cu Pathian caah rian ka ṭuan lai ti kan ti. Cucaah cun nifatin te kan rianṭuannak zongah Bawipa caah ka ṭuan lai ti lungput tu kha Bawipa caah ka nung lai ti lungput tu kha kan man seh kan lungput siseh ti hi ka duh. Bawipa caah na ṭuan si ahcun Bawipa sunparnak na kawl si ahcun Bawipa rian kha naa khinh si ahcun Bawipa nih na rian kha ṭuanvo lak ve lai. Kanmah rian lawng te kan ṭuan a si ahcun Bawipa nih ah a ṭuan cuahmah ko hi amah tein i ṭuan ko na si ti lai le a kan bawm duh lai lo, a kan ṭuan piak duh lai lo. Aan rinh ko lai. Pathian rian kha ṭuan law Pathian duhnak kha kawl hmasa law na herhmi kha amah nih ṭuanvo aan lak lai. Amen. Kanmah duhnak lawngte kha, kanmah rian lawngte kha usa kan pek i kan kawl si ahcun Pathian nih khan a kan bawm duh lai lo. A kan rinh lai le kanmah kut in a chuakmi cu kan pawkhimnak kan i cawm khim lai lo. Pathian aa tel lo si ahcun nangmah thazaang in na chuahpimi nih hin pawcawmnak khim aan chuahpi lai lo. Damlonak nih, zawtnak nih a van in tunh tikah cun Pathian nih khan Israel mi hna kha these ram ah khan an timi cu rul kha a um peng ko an ti. Pathian nih lam a hruai hna ah kut in a huhphenh hna caah rul nih khan an cuk hna lo. Sihmanhsehlaw Pathian zei an rel lo tikah Pathian nih a humzualnak hna chungin a kut a le aa paih tikah cun pawngkam ral an doh cang hna, rul an cuk cang hna. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi Pathian kha thangṭhat hmasa lo, remh hna lo kanmah cawl tein kan cawl si i ahcun Pathian a kut a kan huhphenhnak a kut kha a lak sual si ahcun kan i veng cawk lai lo hi kan i kham cawk lai lo. Kan ral hi kan nunnak a hrawh khotu, kan chungkhar a hrawh khotu ral hi kan tei kho taktak lo kanmah tein cun. Cucaah cun Pathian tu hi kawl ko hna usih, fum hna usih law a rian tu hi i khinh ko hna usih. Bawipa nih kan rian ṭuanpiak hi a zenh hrimhrim lo. Na rian ṭuanpiak hi aan duh tuk ko nain nangmah tein naa ṭuan peng. Amah rian tu kha, amah fialmi tu kha ṭuan law nangmah nih nangmah na rian tu kha Bawipa nih ṭuanvo lak ve ko la ti hi van theihter ṭhan kan duhmi hna a si. Mah versus amah. Minung nih kan cu keimah keimah mah lawng te kan i ruah. Bible ca chungah Babylon, Babel mi hna cu innsang kan sak lai an ti i cucu an sak hnawhchan cu kan thang kan i chuah lai, kan min kan i thanter lai, kan i liannganter lai, van khi Pathian phaknak tiang khi kan sak lai i vawlei cungah hin kan thar kan i chuah lai, kan min kan thanter lai ti kha an i tinh i Babel innsang an sak. Hika kan van rel lai i Genesis ngan 11 a hme palinak ah khan cun annih nih an i thawh i atu cu khuapi pakhat kan ser lai i a chungah innsang pakhat a par vantawng in kan sak lai. Kan thang kan i chuah lai i vawlei cung ah hin kan i ṭhek lai lo an ti. Hika zawn ti an biafang hmangmi hi zoh law kan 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 kanmah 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 keimah kanmah ti lawng te kha si mah lawng te kha si. Cucu sak an i timh tikah Pathian nih a hrawh hna a ṭhehnak hna kha kan hmuh. Cun Nebuchadnezzar zong a ṭhawngmi a si i sinatin Babel siang Babylon pennak pi kha a van zoh tikah Daniel ngan pali a hme 28 nak ah mah hihi a liannganmi Babylon keimah nih siangpahrang umnak caah keimah ṭhawnnak a nganmi le keimah upatnak langhternak caah ka sermi a si lo maw tiah a ti. Nebuchadnezzar nih Babel Babylon pennak kha a van zoh tikah keimah thawngin keimah ṭhawnnak thawngin keimah upatnak caah sermi ka sermi a van ti lungput porhlawtnak lungput a van ngeih tikah zeidah cang a rauh hlan ah Babylon pennak cu a rawk a nunnak zong a rawk. Zeidah si? Keimah, keimah ti kha si. Babel a van i thawknak, Babylon a van i thawknak hi Babel in a van i thawknak si. Babel khan Babylon ah Babel, Babylon a hmanthlak hi Bible kan zoh si ahcun biakam biathlam chungah cun Khrihfabu a rawkmi, Khrihfabu zeitilah a hmaan lomi, a pial sualmi hmanthlak a si. Nihin zumtu tampi zong zeidah a si? Keimah, keimah, mah sunparnak, mah ṭhatnak lawngte i kawl khawh fawite. Pathian rian kan ṭuannak zongah hin mah sunparnak, mah minthannak, mah mithmai ṭha hmuhnak ca i rianṭuan a fawite. Cucaah cun Khrihfabu ah hin Pathian sunparnak ca kan langhter ding hi biapi tuk mi si. Kan tuah kan ṭuanmi vialte hi nangmah min ṭhatnak caah, keimah min ṭhatnak caah si loin Bawipa sunparnak caah keimah thawngin motor kan cawk, keimah thawngin biakinn kan cawk, keimah thawngin cu kan tuah ti kha si lo. Nangmah thawngin nangmah Khrihfa upa ka ṭuan lio ah cu ka ṭuan lio ah cu kan tuah kha kan tuah timi lungput kan ngeih sual hi a poi taktakmi kha si. Bawipa thawngin Bawipa nunnak damnak kan pek caah kan ṭuan khawhmi a si. Cucaah cun sunparnak, upatnak, thangṭhatnak hi amah pe ko hna usih. Babel mi hna nih kanmah thawngin kanmah kan thang kan i chuah lai an van ti. Nebuchadnezzar nih sunparnak amah a van i hunh tikah a rawhnak ah a cang. Biakinn hi biathlam thlam biakinn te temple puanthlam biakinn kha Pathian nih Moses sak a fial tikah khin va zoh u law le Genesis chung le sorry Genesis lo Exodus le Deuteronomy Leviticus hrawnghrang ah khin Pathian nih puanthlam biakinn saknak Moses a chimh tikah khin detail tein a chimh. A tung, a sang, a ngiam, a puan, a khalar vialte zong khi hiti tein hiti tein na sak lai tiah a ti. A chimh detail te bang na chimh dih. Moses nih amah duh ning paoh in amah nih a ṭha ti ning in pakhat hmanh a sakmi um lo. Pathian nih a chimh ning tein a sak. Cu ve bantuk kan nih zong hi Khrihfabu zong hi kanmah duhning si Pathian nih hin a duhning tein kan i ṭhithruai i kan cawlcangh a biapi tuk. Cu lawng si loin Biakam Thar ahcun nan pum hi thlarau biakinn a si a ti. Cucaah kan pum hi thil hmete zong ah hin Pathian ceih aa duh. Thil nganpi zong ah khin cun a duh chinchin hlei kan ti men lai natin thil nganpi le thil hmete zong tiang zong khin Pathian nih na nunnak chungah hin i thlak a duhmi a si. Caan tampi ahcun nikhat ni ning ni chung ahcun Pathian hi i thlak hlah kan ti kan nunnak ah hin kanmah duhning kan cawl cang lai Sunday ah tu han cun nangmah duhning in nifatin te kan biachimmi kan khuaruahmi tiang zongah Pathian i tal i thlak a duh. Cucaah cun kan nunnak hi Bawipa nih a duhning tein kan sak i kan pum hi thlarau biakinn a si kan pum nih hin Bawipa sunparnak langhter khawh nakhnga amah duhning tein nung ko hna u sih ti hi van chim ka duh i keimah lungput kan ngeih si ahcun Babel innsang bantukin Babel mi hna bantukin Babylon Nebuchadnezzar bantukin Satan bantukin sunghnak zatlaknak rawknak kan panh ti hi kan philh lo dingmi kha a si. Sunparnak sunparnak vialte cu Pathian pek ding a si. Upatnak vialte Bawipa ta si ko seh. Amen. Nihin ni caan ah mi tampi cu thawngṭha kan chimmi hitin ka van chim lai. Na theih duhmi aan chimtu cu amah aa bawmtu a si. Na theih duhmi aan chimtu cu amah aa bawmtu si. Hmailei ka sawm ṭhan seh, hmailei ka auh ṭhan hna seh ti khan na theih duhmi lawng kha aan chimh lai. Na herhmi biatak aan chimmi cu nangmah aan bawmtu a si. Kan theih duhmi lawng a kan chimtu cu amah le mah aa bawmh. Zeicah kan auh ah khan kan theih duhmi a kan chimh si ahcun auh ṭhan kha aa te chia ngai cu ti. Mi tampi cu na fim tuk, na ṭha tuk, naa dawh tuk timi lawng kha theih kan duh. Kha bantuk a kan timi lawng kha a ka dawtu an si rua, kan komh hna. Kha bantuk na theih duhmi lawngte aan chimtu cu amah nangmah aan bawmh si lo, amah le mah aa bawmh a si. Na herh taktakmi biatak aan chimtu khan nangmah aan bawmtu taktak cu a si. Cucaah cun kan nunnak ah hin Pathian sunparnak kan langhter khawh nakhnga ding caah hin Pathian hi ignore tuah si loin Pathian tu hi sawm hna usih law thil nganpi lawng ah si loin thil hmete rian hmete zong ah hin Bawipa duhnak a si maw? Biakhiahnak hmete hi te cu pei lo cu kan timi zong ah hin Bawipa duhnak a si maw? Thil hmete kan tuah lai zong ah hin hi tham cu pei lo cu tin ti si loin Bawipa duhnak a si maw ti kha ruat hna usih. Kan nunnak ah hin detail tein Bawipa i thlak a duh. Kan eimi zongah i thlak a duh, kan dingmi zongah i thlak a duh. Kan um kan kalnak kan ruahmi zongah Bawipa i thlak a duh. Bawipa hi hlawt loin a sawmtu in zei kan tuahnak poah hin sawm ko hna usih ti hi van sawm kan duhmi hna si. Sunparnak vialte cu amah ta si ko seh. Nek ah Pathian nih hin a kan pek lo dingmi pakhat te a um. Bible ca chungah ka theihmi cu pakhat te cu zeidah a si ti si ahcun sunparnak hi Pathian nih hin midang hrawmh a duh lo. Pathian dang hrawmh a duh lo. Isaiah ngan 42 a hme pariatnak ah keimah lawnglawng hi Bawipa na Pathian cu ka si. Ka sunparnak hi Pathian dang ahohmanh hrawmh ka duh hna lo i ka thangṭhatnak hi siasal zeihmanh hrawmh ka duh hna lo tiah a ti. Thil ṭha na tuah tikah thil ṭha kan ka tuah tikah mi nih an kan thangṭhat men lai. Nangmah sinah a rak phan men lai sinain direct in transfer na tuah colh lengmang hau. Pathian sinah transfer na tuah colh lo i nangmah nunnak ah naa chiah si ahcun thangṭhatnak hi upatnak hi nangmah sinah naa chiah i nangmah ta bantukin nangmah sin um sin aan hrawk lai. Kan nunnak rawknak si. Cucaah cun mi nih thangṭhatnak pek zong ah Bawipa thawngin Khrih sinah hin Pathian sinah hin sunparnak hi pek colh lengmang ko hna usih. Sunparnak hi kanmah ta si lo Pathian ta si. Pathian nih hin a thluachuahnak cu a kan hrawmh lai. Pathian nih hin Thil dang tampi a kan hrawmh, a fapa tiang zong a kan pek lai natein a kan pek lo dingmi cu thangṭhatnak sunparnak he Pathian nih a kan pek lo dingmi si. Cucaah cun thangṭhatnak sunparnak kha nangmah nih naa lak si ahcun nangmah ta si lo caah mi zeidah kan si lai? Mifir kan si. Mi nang kan thangṭhat tikah thil ṭha kan tuah tikah thangṭhatnak kha kanmah ta bantukin kanmah nih kan i lak ahcun mifir kan si. Thangṭhatnak kha nangmah sin in um ahcun sunparnak kha nangmah sin i keimah thawngin tiin nangmah sin i naa chiah si ahcun Nebuchadnezzar bantukin na nunnak aan hrawh khotu a si. Cucaah cun kan tuahmi mi nih an kan thangṭhat tik zongah Bawipa sunparnak pe ko hna usih. Mi nih an kan cawisang zongah Bawipa sunparnak kha pe ko hna usih. Zeicah cun amah sunparnak cah sermi kan si. Kanmah sunparnak cah sermi kan si lo. Amah thangṭhattu dingah sermi kan si. Kanmah thangṭhatnak caah sermi kan si lo. Credit kha kanmah nih kan i lak a si ahcun Bawipa aa lawm lai lo. Jesuh nih aa citmi laa te kha mipi nih puan an rak phahpiak ko, thinghnah an rak phahpiak ko, a kaltu cu laa te kha si. Asinain laa kha an phahpiakmi si lo. Hodah an phahpiakmi si? Jesuh a si. Cucaah cun nangmah le keimah zong mi nih khan thangṭhatnak an kan pek men ko lai nain thangṭhatnak taktak cu Pathian ta a si ti kha philh hna lo sih law kanmah nih lak loin Pathian Khrih tu kha thangṭhatnak kha pe zungzal ko hna usih. Zeiruang ah dah Pathian nih sunparnak hi pek a kan duh lo ti si ahcun sunparnak hi kanmah sin um ahcun a kan hrawk. Sunparnak hi thangṭhatnak hi kanmah nih kan i lak si ahcun minung nih kan kil zeitila kan keng kho lomi a si. Mi nih minung nih kan kilveng kho lomi si. Kanmah sin ahcun sunparnak, minṭhatnak, thangṭhatnak kan i lak si ahcun kan nun hrawhtu lehlam ka si. Cucaah cun Pathian lawnglawng nih sunparnak cu keimah sinah pek ding si. Pathian dang zong ahohmanh hrawmh ka duh lo, keimah ta a si tiah a ti. Cucaah cun Pathian thangṭhatnak ah hin kan tuahmi vialte zong hi mi nih an kan thangṭhat zongah music tum na thiam tuk, hlasak na thiam tuk an kan ti zongah, thawngṭha chim na thiam tuk an kan ti zongah, na tuahmi a ṭha tuk, naa dawh tuk an ti zongah Bawipa sunparnak ca si ko seh. Next ah, a donghnak ah, theology should end in worship. Rom ngan hleikhatnak khi kan zoh kan atu kan chimmi kan zoh si ahcun Paul nih khin theology Pathian kong khi tampi a chim, Pathian hngalhnak kong kha kan chimh. Asinatein Paul nih a donghtermi cu Pathian nih a kan Paul nih a donghtermi cu amah sinah sunparnak cu zungzal in um ko seh. Amen tiah a ti. Pathian kong a hngalhmi vialte kha a donghnak ah zei ah dah a hmang? Pathian sunparnak thangṭhatnak ah khan a hmang. Cucaah cun Pathian hngalhnak hi biaknak thangṭhatnak ah a dong ding a si. Pathian kan hngalh deuhdeuh, kan theih deuhdeuh mi hi Pathian kan thangṭhatnak tu ah khin kan donghter dingmi kha si. Mi tampi cu Pathian kan hngalh deuhdeuh ka ti ko sih, Bible ca kan hngalh deuhdeuh, ṭih kan nung deuhdeuh, kan zumhar deuhdeuh. Pathian thangṭhat kha Bible ah cun ti pungsan khan Jesuh zong holh theih lo holh lo ti hrawnghrang maw kut zong thlir lem lo ti phungkhai khan kan um. Pathian kan hngalh deuhdeuh mi hi mi bia ṭhawngnak caah mi tampi cu kan hmang. Amah kan thangṭhat i amah kan biaknak ding tu ah hin a kan hruai dingmi tu khi a si. Paul nih Pathian kong a chim i a donghnak i a donghnak cu Pathian thangṭhatnak a pek, Pathian sunparnak a pek. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi kan tuah kan ṭuanmi vialte zong ah hin Bawipa sunparnak pe usih law Pathian kan hngalh deuhdeuh tikah hin Pathian tu hi thangṭhat chinchin ko hna usih. Sunparnak hi amah tu pe chinchin ko hna usih ti hi van sawm kan duh hna. Donghnak ah biathlam ngan panga hme hlei thumnak ah cun vancung i a ummi le vawlei cung i a ummi le vawlei toi i a ummi le rili cung i a ummi thilnung vialte nih bawi ṭhutdenh cung i a ṭhumi le tuufa cu thangṭhatnak, upatnak, sunparnak le ṭhawnnak kha a cungah zungzal in um ko seh tiah hla kha tiah hla an sak kha ka theih a ti. Sunparnak, upatnak, thangṭhatnak, ṭhawnnak cu amah cungah um ko seh tiah a ti. Zeicahdah sermi kan si? Pathian caah sermi, Khrih caah sermi kan si. Na nunnak hi ka chim bantuk khan na fale ca zongah, na nupi le ca zongah sermi na si hlan ah Pathian caah na sermi si caah cun na tuahmi kip, kan tuahmi kip ah hin Pathian sunparnak langhter ko hna sih. Pathian sinin kan hrampi cu ahodah a si? Pathian a si. Thingkung cu a hram he vawlei hi aa ṭhen a si ahcun a car a ro a thi. Cu nangmah a kan sertu Pathian he kan i ṭhen a si ahcun kan nunnak he a rocar ko lai. Kan nunnak he a thi lai. Sihmanhsehlaw amah Jesuh Khrih he kan i pehtlaih kan sertu he kan i pehtlaih si ahcun Khrih thawngin harnak zong a ing khomi kan si. Rumnak zong thangṭhatnak zong a tuar khomi thangṭhatnak an kan pek zongah thangṭhatnak an kan pek nih kan hrawh ti lo. Mi tampi ka chim bantuk khan thangṭhatnak kan i pek tikah kan pom a lak zia kan rak thiam lo tikah kanmah rawhnak ah a cang. Cucaah Khrih thawngin rian a ṭuan khomi, thil ṭha tuah khomi, Bawipa sunparnak langhter khomi kan si. Kei cu zeihmanh ka si lo, ca ka thiam lo, mirang holh ka thiam lo ti khan um hlah. Na sining te khan Pathian sunparnak na langhter khawh tuk. Na sining te khan Bawipa ca rian na ṭuan khawh tuk. Mirang holh ka thiam lai le Bawipa sunparnak ka langhter lai na ti lai, na thiam zong na langhter hlei lai lo. Degree college degree ka lak lai le Pathian sunparnak ka langhter lai na ti men lai. Na langhter hlei lai lo. Atu na sining te khan Pathian sunparnak langhter khotu, Pathian a rian ṭuan khotu lawngte kan si. Kan ei kan ding ah siseh Bawipa sunparnak caah kan i hman dingmi a si. Kan tuahmi ṭhatnak, kan tilthi kuahmi vialte hi minung nih thangṭhatnak an kan pek zongah Bawipa sin transfer kha philh hna hlah usih. Thangṭhatnak hi kanmah chungah um si ahcun kan nunnak a hrawhtu a si. Bawipa sunparnak pe ko hna usih ti kha tuchun ah thawngṭha kan i ruahmi seh kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.